Чӑваш патшалӑх филармонийӗ чӑваш культурине упракан, юрӑ-кӗвӗ урлӑ унпа паллаштаракан, чунпа канма май паракан асамлӑ вырӑн. Кунта 2017-мӗш ҫултанпах реконструкци ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Шел пулин те, тӗплӗ юсав ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Кунта вӑй хуракансемшӗн ӑна туса пӗтерес шанӑҫ та ҫухалнӑ темелле. Ҫапах та чӑрмавсене пӑхмасӑр филармони ҫуртне кӑҫал хута ярас тӗллевлӗ. Ӗҫ-пуҫа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Ҫурт тулашӗ ҫӗнелнӗ, шалта вара хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӳлӗмсенче хӑтлӑ та илемлӗ пулӗ. Урайсемпе маччасене, ҫурт стенисене йӗркене кӗртнӗ ӗнтӗ. Ӗҫсене вӗҫлесен хӑтлӑ та меллӗ зал куракансене йышӑнӗ. Объекта пӗлтӗрех хута ямалла пулнӑ, анчах та тӗрлӗ чӑрмав ура хунӑран ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеймен. Ҫак объект ҫине туса хатӗрленӗ проектно-сметная документация самаях йӑнӑшсем пулнӑран пирки пӗрремӗш, иккӗмӗш ҫак объект ҫине тытӑннӑ, ӗҫе тытӑннӑ подрядчик хӑйӗн ӗҫӗсене питӗ пахалӑхсӑр туса пынӑ пирки. Ҫавӑнпа та пирӗн кӑҫал тепӗр хутчен ҫак ӗҫе ҫӗнӗрен тума лекрӗ. Нумай, нумай тӗпчев ӗҫӗсем туса ирттернӗ хыҫҫӑн Ик уйӑх каялла эпир ҫак объекта Чӑваш патшалӑх фермине хута ярас тесе питӗ тӗплӗн, питӗ тарӑн шухӑшланӑ, анчах та питӗ ҫирӗп вӑхӑтсемпе палӑртса хунӑ план графике туса ҫирӗплетрӗмӗр. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене икӗ уйӑхра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене «Стройтрест» пӗрлешӳ пурнӑҫлать. Халӗ объектра ырми-канми ҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Филармони алӑкӗсене уҫтӑр тесе республика хыснинчен хушма 150 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Шалти илем ҫеҫ мар, филармони таврашӗ те малашне илӗртӳллӗрех пулӗ. Ҫуран ҫӳрекен валли ҫул та, тӗп алӑк умӗнчи илем те килен-каяна тыткӑнлӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Бахтияр Велиев.